I no mós ba inan sira ne'ebé mak idade, husu ita hotu atu bele ajuda. Karik. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Foho Golgota, Parókia Maria Auxiliadora, hodi akompaña prosisaun ka Via Sacra Sesta-feira Santa, ne'ebé hahú kedas husi estasaun ida to'o estasaun ikus ka estasaun 14 iha foho leten. Loron Sesta-feira Santa hanesan loron ne'ebé atu refleta fila fali ka sarani sira presiza halo devosaun hodi refleta kona-ba sofrimentu Jesus nia terus to'o mate iha krús. Hanesan observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak sarani rihun ba rihun maka ho devosaun no fiar halo orasaun hahú kedas husi estasaun ida to'o estasaun 14, mezmu rai manas no la'o kuaze kilómetru ida resin, maibé sira nafatin vontade atu halo devosaun no orasaun atu hametin sira-nia fiar iha selebrasaun Sesta-feira Santa ida-ne'e. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña selebrasaun Sesta-feira Santa ne'ebé hala'o iha Foho Golgota, Parókia Maria Auxiliadora, Comoro, Dili. Amu, ohin Sesta-feira Santa ka Sesta Paixaun. Ohin ita hahú ona Via Sacra, prosisaun husi estasaun ida no to'o estasaun ikus. Amu bele fó sentidu kona-ba Sesta-feira Santa ka Sesta Paixaun ne'e? Sesta-feira Santa, hanesan mós ita hatene, ne'e mak segundo dia Triduum Paskál. Ita-nia Triduum hahú horisehik, ho ita-nia misa Jesus halo Eukaristia, no fó hela ezemplu di'ak ba ita, hodi fase apóstolu sira-nia ain, atu hatudu ba ita kona-ba ninia domin, no nia hakarak ita hadomi malu hanesan nia hadomi ita. I ohin ita akompaña, hanesan iha Jerusalém, Jesus ninia sofrimentu, lori nia krús ba to'o iha Kalváriu. Ita mós partisipa sofrimentu Jesus nian ne'e, hodi halo Via Sacra, hodi hanoin Maromak ne'ebé sofre mai ita, tanba hadomi ita, no tanba hakarak ita hotu nia salvasaun. Amu, husi estasaun ida to'o estasaun 14 ne'e, iha leitura sira-ne'e ho buat ida karik, terus, tristeza de'it. Ohin mensajen importante saida mak sarani sira presiza atu refleta iha ohin loron? Ita hotu la'o, ita hotu hala'o estasaun 14. I interesante, estasaun 14 ne'e, iha ita duni ne'ebé halo kanek Maromak nia fuan. Maibé mós iha ita, iha Verónica, ne'ebé hamoos Jesus ninia oin, iha Simão Sireneu, ne'ebé mós hakmaan Jesus nia sofrimentu hodi lori nia krús. Estasaun 14 hatudu mós ita-nia peregrinasaun iha mundu ne'e. Buat hotu ne'ebé ita hala'o, la'ós buat hotu la'o di'ak de'it. Jesus ninia sofrimentu, Jesus nia moris, sai mós hanesan ita-nia moris. Iha buat di'ak, iha mós buat ne'ebé ladún di'ak, maibé ita tenke luta, hanesan Jesus. La'o to'o fin, to'o 14, mate iha ne'ebá, tanba ita-nia sala, i hetan mós moris-hi'as, iha Domingo da Ressurreição. Nune'e mós, ita ema ne'ebé sofre, sofrimentu la'ós liafuan ikus, maibé Jesus nia domin, Jesus ninia esperansa, mak ita hotu ninia liafuan ikus. Ne'ebé ba sarani sira, lalika ta'uk wainhira hasoru problemas, hasoru difikuldades, mai ita tau ita-nia sofrimentu hamutuk ho Jesus nian, i nia rasik mós dehan, imi hotu mak hakbesik mai ha'u, ha'u sei fó kmaan ba imi, ha'u sei fó naha ne'ebé kmaan atu imi bele lori, atu nune'e salvasaun ba imi sei hetan iha loron ikus. Ida ikus liu, ohin ita tama ona segundo dia Triduum Páskua ne'e, ka Tri Hari Suci ne'e. Amu nia mensajen jerál kona-ba Páskua, selebrasaun Páskua ba tinan ida-ne'e liuliu ba sarani sira. Ha'u foti buat ne'ebé Amu Papa Leão 14 fó mai ita, wainhira ita hahú ita-nia Kuarezma, ne'e? Liuliu iha Kuarta-feira Sinza. Mensajen ne'e ha'u hanoin vale mós ba ita hotu, ne'e? Mensajen ne'e dehan katak ida, ita buka atu rona Maromak, i rona mós ita-nia maluk sira ne'ebé presiza ita-nia tulun. Segundu, evita liafuan hirak ne'ebé xoke ita-nia maun-alin sira-nia fuan, liafuan hirak ne'ebé halo ema lakohi ona atu moris, ne'e? Desmotiva ema nia hanoin, ema nia hakarak. I terseiru, mai ita hamutuk, ne'e? Atu lolo liman ba malu, hodi harii reinu ida, rai ida ne'ebé nakonu ho domin, dame no justisa, ne'e? Ita hotu espera katak Jesus nia moris-hi'as sai razaun mós ba ita atu moris-hi'as ho nia, atu iha mudansa uitoan iha ita-nia moris, ne'e? I ita-nia moris sai hanesan mós prezente ida ba ita-nia maun-alin sira iha uma laran, iha parókia, iha suku, no mós iha nasaun. Hanoin nune'e ami atan nia salan. Sentimentu orgullu, orgullozu tebetebes, entuziazmu sarani barak ne'ebé ohin mai hola parte. La'ós ema ne'ebé hola parte parókia Comoro de'it, maibé parókia hotu-hotu, kuaze ninia ema mai hotu. Signifika katak Via Sakra ida ohin importante ba ema hotu-hotu ne'ebé fiar iha Kristu. Sentimentu pesoál, hanesan pesoál, sarani fiar. Bainhira ita halo Via Sakra hahú husi estasaun ida to'o iha estasaun 14. Sentimentu saida maka pai sente diretamente bainhira reflete fila fali husi estasaun ida to'o estasaun 14? Sentimentu nu'udar ema triste kuandu iha estasaun ida ba estasaun seluk, liuliu ema tau bolu dehan piskusa, pregu iha ninia, ne'e tristeza ne'ebé boot tebetebes, maibé ita nu'udar ema sarani tenke sente ita-nia an katak nia terus nune'e la'ós ninia sala, maibé ita hotu-hotu, ema hotu-hotu iha mundu tomak nia sala, maka Jesus ida-ne'e tenke lori terus hanesan ne'e. Tanba presiza hadame malu, perdua malu. Presiza hadame malu sira ne'ebé maka iha problema, liuliu família, uma laran, inan-aman ho oan sira, feen-la'en sira tenke buka para hadame malu ho situasaun sira hanesan ne'e. Loron Sesta-feira Santa. Hanesan THS, hanesan joven, hanesan sarani, saida mak ita-boot sente bainhira partisipa iha selebrasaun Sesta-feira Santa? Di'ak, ohin loron sesta ida-ne'e, nu'udar joven ne'ebé mak nu'udar joven sarani katólika nian sente triste tebes tanba iha loron ida-ne'e ita atu refleta fila fali Jesus nia terus ne'ebé mak nia saran an ba mate iha krús, tanba ita ema nia sala, maski nia ne'e Maromak Oan, maibé nafatin nia terus hodi serve, terus hodi refleta fali ita-nia sala sira ne'ebé ita halo. I husi ida-ne'e atu fó hanoin mai ita katak nu'udar joven hakbesik an ba igreja bá, depois iha loron sesta ida-ne'e komesa hakbesik an mai fali iha gruta atu nune'e bele, nu'udar sarani katólika atu nune'e ita bele la'o tuir fila fali, sente fila fali Jesus nia terus sira ne'ebé mak durante nia sente la'o husi, nia la'o iha husi estasaun primeiru to'o estasaun ikus nia mate iha krús tanba ita ema nia sala. Hanesan sarani, pai mós mai partisipa iha selebrasaun Sesta-feira Santa. Saida maka pai sente bainhira hahú husi estasaun ida to'o estasaun 14? Ha'u sente ha'u orgullu la halimar tanba ha'u haree sarani tomak hamriik asiste ba iha Via Sakra ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, Jesus mate tanba ita hotu nia sala. Ne'e duni ha'u sente orgullu la halimar tanba hotu-hotu partisipa, ki'ik boot, ferik-katuas, labarik, sira hotu mai partisipa iha Via Sakra ida-ne'e. Tanba Jesus mate ba ita hotu nia sala. Ne'ebé ne'e di'ak ba ita hotu i ba sarani tomak iha Timor laran tomak. Ne'e parte ida, hanesan ita kreda hanesan nafatin buras. Ita kreda nafatin buras ba oin, i ha'u sente ba oin di'ak liután, i ita iha amizade i forsa liután ba ita-nia kreda, liuliu ba sarani tomak iha Timor-Leste tomak. Hanesan pesoál, fiar pesoál, husi estasaun ida to'o estasaun 14. Iha estasaun ida ne'ebé maka ema dehan sentuh ka menyentuh liu ita-boot nia laran, bainhira ita halo devosaun iha Via Sacra ida-ne'e? Ya, liuliu ba iha estasaun 14, tanba Jesus mai saran an iha krús, mate tanba ita hotu nia sala. Ne'e ha'u sente sentuh liu ba iha nia saran an ba krús. Tanba nia terus, tanba ita hotu, sarani hotu, liuliu ita hotu nia sala, maka nia terus ba krús. La sente kole? La sente kole. Ha'u sente forsa liután, tanba ha'u partisipa iha Via Sacra ida-ne'e. Maluk sira, ohin ita partisipa ona Via Sacra husi estasaun ida to'o estasaun 14 iha foho Golgota, Comoro, Dili. Sentidu husi Via Sacra ne'e maka atu hanoin fila fali Jesus nia mate iha krús, refleta kona-ba sakrifísiu no domin ba ema hotu, lori ema atu arrepende no fila fali ba Maromak. Importánsia ba sarani sira maka atu hametin fiar iha Maromak, atu iha respeita no valoriza sakrifísiu Jesus nian, hatudu dalan atu moris di'ak liu, liuliu hadomi malu, ajuda malu, perdua malu. Tanba ne'e maluk sira, selebrasaun Páskua la'ós termina de'it ba ohin Sesta-feira Santa, maibé selebrasaun Páskua kompleta ba loron tolu, ka Triduum Páskua, ka Tri Hari Suci, ne'ebé hahú kedas iha Kinta-feira Santa horisehik, no Sesta-feira Aban, no sei kontinua iha Sábadu Vijília Páskua, no Domingu Resurreisaun. Espera katak ho selebrasaun Páskua ba tinan ida-ne'e sei kontinua hametin pás, fiar sarani katólika nian atu bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste no dezenvolvimentu kreda iha futuru. Lori ekipa ne'ebé servisu, ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli. Pai nosso, que estás no céu, santo. Hamutuk ho Na'i Jesus Kristu nia isin. Ami adora ó-nia Na'i ba Ita-Boot.